un tout petit peu pour montrer. Ah non, pas dans l'atelier. Tu vois, il y a deux sites à feu pour les polices. On a utilisé la table pour filmer l'atelier. Je te montre l'atelier de la table. On va faire décoller. Là, là. On y va. On est parti loin. On est là. T'aimes bien? On est parti. Toute la maison. On est parti vers là. Oh, ouais, vers là-bas. Dans le terrain de vélo. Oui. T'aimes bien?